pasal tha muk thanga muk ponga bunga na ziek tu afaka khiang te thi son ro ti tur chunga nalua omlo tura ron vai popin muk thanga akun zawa mol te duai mange ti in zawlina pen tlang chu nui sang hianamel zuya zawlina po ding choin rang lutuk hian aron in hera muk thanga kong zona chuan aron vai le ta mipui an e dual kara muk thanga chu pen khata tol nung zoin a han I pa zo boka chiang tak maya ama sa thel tu zawlina lam hoya pen le pokin zawlina chala tak chuan khelok chuan a khong ta fok mai sai lira alo nui chiam le ngal zawlina thin tot ero azual so thung zong sen titur chunga achem han vaile pop chuan boruak bak avai fu hau lo zawlina chem vai buma thu zo muk thanga chuan zawlina khupa chuan a han khon sak zawa rang lutuk hian asot son ngal zo bok zawlina thin urin sa atum meu chuan alo ding fel le at to chuta le khailina chuan zawlian I thluak khamang ve ta che ti in aron auta thluak anei ve mi tia sai lira lo chan na chuan khailina chu atilom vak lawaniang room em maya melin nopang ngoi chip cham ro ipal na khuwa ani lo hi a han tivin shok chu ngoi du lo ta ila ti in sai lira na lo chang le chu kat hat nge yang che khaya chuan an tingota itum chindon nia mukpong khoi zal to te in be pui tur ka mu ve tlat atita muk thanga anui saka ani ong ti in zawlina chu khelok nen ngot anai ta zawlian itu em dam pui le ka u chuan zol puan an pha ta kha chan ro puya ni mai ro a han ti zo chuan zawlian arak tir thota kat hat mang vek ton cheu ti chung zela muk thanga lam hoya chemlek vu chunga aron tlina bo arwal le ta muk thanga aloding wanga fia takalo melin zawlian chem adar zona ron sukfua mai bum nana loin her zawin achet ranzia alantir aniber nai lutuka anin enroll chi chuan muk thanga khelok hum na kut ngei chu a phezoka zawlian mita tak chuan a khon sakta zawlian a autur a atol rok mai amit a hup rual chi chuan muk thanga a dok chuak zoka zawlian oma tak mai chuan atlo tapop mai zawlian po tukhum wa thuai hian athal zui tol bok chuta aron dak chuak le chi chu muk thanga pek chuan ake zung pui lian tel tol tak mai hian akap zona a chui sakta lom le anna ang tia sai lira out hom po zawlian na ti treri chuan a hli a hne lutuk tlat muk thanga ero a mel alangai ereng muang chang nai le ngatin zawlina na ti meng arwai to rondak chuak in a mu zong chu muk thanga ke pha hlai le changrut mai chu nita a khaberu tliak rop khopa muk thangan a pet le na wang chuan azal zui tatnoka mipui ten maktimela an mel lai chuan kathutiam chu nang wanga kang mei na tak tur kapa le ka u te na tor ang chi tor tir che ani a hala halum ve ni don kapa mit veilam tikang chetu chan ti pa akut zung chal le zung laya zawlian mit mu veilam an kompok mai zong zawlian po aron mar zota nasatak hian aron tal na nga amit mukom chua saktu muk thangan achol san tlat lo hei hi mipa in phuba kan lak dan chu ni ti pa zawlian mit mu chul hum wangin khailina chu mela iron pen chuak ngam tak donem tia a chau mek lai chuan hal tur pani nei chu a tha hlei
mukpong kiang te hei chu ka chan pual ti pa in alulak chem nen sai hlira aron chuaka khai lian chu a chemin a hui ta mi mai khai lian a hoirul rula chan tu amamu tlat atok khai lian i in rol ve na tura omlo ti in apa puzika aron in rol tawata nui hul hakin chan tunga in ivan roi melom le tual por viau atakaram thengle ngam silo nun nei tu te hian belchian andol lo chok ti pa a lalpa lam chu hoin lalpa ituala kan tal reita zalen taka min chet tira wangin kan lome helai muna halhlum hidu te ma ila amoin adik love kan liam thuayang ti pa a lal in lam chu sai lira chon pan ngawin an thuam nei zong nen borfe hian aron chuaka kan ho lok mai lo chuan tiat nam hi ron hum chuakin zawlina thal reng ahnuk la chat si lo chu net taka phuarin mukthanga kuta a han hlan zawa thasui po manglem lo hian khomor lam panin zawlina chu hnukta okhai tia han ding le chutin khonge ka khelok ho kha a han ti chu lalpa ber chuan atok kal thuai te u aron ti ta chu la chung khwal wal lano pang tak pani an che dan ro waru tak si te chu kol rei achak ho lo an thlir reng lain anin hnuk liam ta khomi pui tin na chang thelo chu sang lina zok chuan thil omzia a hril ta veka chuti lai tak chuan khothlir tlang tang chuan van vor zong hian silai apuak thuaya mei khuding ngal mai mu theya omin an thutiam an hlenani mo ti in sang lina pon o achua tawang wanga lal sang tin khuma chu sial lu pasal tha mukthanga ti in ama hriat thamlek hian aphun ta supa mukthanga te thian dun po sial lu lam hoya kalwak wak zelin kara zan khat an han riaka lungmuang tak maya mutmuna ti dun balin sai hlira pek chuan miten min han thliron thup laya zawlian han hnu liam vel kha chu anuam ve mole kan hming zong athang hat donani zawlian mitmu ikum chuak kher kha chu kalo uak trep alom le ti in o a han chua thum vei bala mukthanga po chuan kom chuak kher ka chu katum lok san ni lo arem te kher ema tidayela chhum chin ta ila engtin nge a omang le a han ti zom zat ero kan chhum ho lawang ti in sai hliran a chang rang te atuk leilung alang det to mukthanga asai ro kher nen chuak dai to in sai hlira thau chuak ve pon cho chhum asiam zui ta soka nakin dewa zong mukthanga warung pani khai hian aron kir le mai boga a hlo cham ring ho lo tu sai hliran nuisa ngalo banin warung sa mo kan ei don atui hang si pui wang mayang o ti in apmul apot ta zunga chopma tha an kalmeu chuan an khoram chung po an lu thuk to in khuwa an hlat to ho lawang sai hlira ma hruai tau chu ding chain ponga tong thomang tak ka hriat chule i hreve em a han ti thum bala mukthanga la chuan hreve boke alo ti sam et thung i hriat te chuan soita che a han ti le ngut chu sai hlira han nui sukin ka tong thom hriat a piang ka hril zel don che ti na em ni a han ti chu sai hlira ti ngai na hreto lo chuan i che pong ani chu a han ti ngota kan khomi le sa po an ni mai the an om mun an son lo rei to riu thung ti in mukthanga chuan o a han nei daya sai hliran in mel ma khuate po an ni thei ingai tu na kha mangve ta che ati ta ka zong ani tho mai ti supin thom dim zok le fim khur zokin an ngai ta zal sala
Reilo te an mi ve te chu an mu phata. Mi pathum lungpui rin chana lo thu te chu chik tak maya an en pon. An khomi le sa an nitlat lo. Eng tak chu ti ni mo. An tha amuan mel em le ngal ti sar chunga an nai zual zel lai chuan. An zinga pakhat chuan anin em mai. Tiru sa te nau po kan tong mai thesin. Eng tika nge an ron kir don la kan shreder si lo ti in. At hal ngul chu a han bon zui zata. A thian te patni an din chu velai tak chuan. Van duay thak lutukin sai lira a voi tatlat. A ip zau to lo ani nge yang. Rang taka an din chu pa hian. Kei zong thom hi ka dim ve thiam lo ani. Ka voi le tot thin. Thian pa misual an ni lo melin ka shria. Sial lu khotlang valte an ni nge yang ti in. Muk thanga zok chuan o a chua zui noka anui song bok. An mi bi te zinga pakhat thalkeng ber chuan. Tu te nge in ni. Enga chuan min ron bi thak ngut le a han tivin thaka. Muk thanga chuan. O kan lau deuh chu male. Sai chua val kan nia. Zual kou kan ni bok. Sial lu lam kan panani Lau in ni lau tiro a han ti he ho a. Amol mel kher mai. Han nui deuh hakin. In cha ve le mai mo. Lau chu kan ni lau ni mai ro se. Tia pakhatin aron chan lai chuan. A thal hum ber ero ameng dek kala. Sai lira silai chu aron mel uluk ngang mai. A in sum zau talawaniang. Kamirin zong in ni lau top mai. Kha silai te in hum le ngal. Tu ta nge in ruksak. Khoi mo kalau en chin aron tita thut mai. Sai liran o achua mga in muk thanga chuan. Nui chung zelin iti om ang lau maya. Kan lalpa ta min hum chua tirani hi. I oi lau le ron en fia lati in. Sai lira ke chu ahan rap lui zawa. Dot in soyani. Nang ni ang ha lalin silay a hum tir chu ka ring nek lo ve. Ti le zuam tak maya aron nai arwal ta. Chut lang val ron nain. Sai lira silay hum lai aban rual chi chuan. Muk thanga a cheta thut mai. A feit ha in a chema pot dok zoka. Chut lang val ngong a chuan a chuk tua ta chate. Mi mol kap mu to a chuan ila mol beratita. Muk thanga chet dan te thut chuan a barak hai chiang bokaniang an hoi hau loma. Voi khat po ka chem hi ka po tol chuan thisa inimai. Tu tenge in ni. Nang ni hau hian sial lu bi in tumani mo. Nge in mi nga te zokin an bi mek zok. Sial lu khomel ma in ni ti ka chiange at ti zui ngat ngata. Chut lang val chuan. Nawa iti lau top turi ti ani. Lien buanga hi vau be ale som be chi kani hau lawania. Thi ihlau lawem ni a han ti chaka. Ve lutuk che hian. Chet la theipo ini to lau khati in. Atuk huma sai lira chuan aron pen ritalol mai. Lien buanga thin ur a han tal deuh chu aner ngal sok bok. A ngonga tang chuan thisen aron chuak ngal sara. Nang ni patni khan in siam khatol san ro u. Tia sai liran silayatin lai tak chuan. Ingam chuan kap chin la. Ithik hopang tia vau nari aron chuak ve tatlat. An ton sriat nga lau zia alangani. An ma ni ve reng tu an lau totlat. Oron chua na lam an han hoi nak chuan. Mi pali lai mai hian an lau mel reng toa. Pakhatin silaya huma, pakhatin thalbok. Tharo tia ama ron tin zon chat tu chu. Muk thanga chuan han nui sukin. Nau ring zau chi i ang le mai alo tite daya. Enga tia silay lek marzual sau chunga. Aron pen nai deu ipte pui chu alang chiang ta. Thisen aval kula at harlam lutuk tlat.
milu an khai ti muk thanga te tan a chiang le zual tlat rol ral chet na mo ka hrilang che kei hi sial lu khopa sal tha muk thanga ka ni nga ye ingam le mikap la nar tok a han ti le kher chuan chu pasal tha chu ati thin ur hle aniang amit azim sana akut zungchal a cheta muk thanga arang lutuk hian akun zo man ti ila apme per ma khan akun man zo kani silai mu atlang fuwa arwal chuan sai hlira silai aron puak thor ra chu pasal tha chuan adula dom chaya aletta muk thanga anui saka achem an potol zui shok ka akwa pa shokatang chuan thisen aron chik thangang mai chuta le thal fang aron thlok ta fuwa mai sai hlira a her loya min fu chiang lo ti chunga silai paya achem ne na bor walta muk thanga pon rang taka a fei thla to chu charin a veilam chuan a han ko chuak popa atum ala hla chiang em zui ma se thal fang ron chu ve tum tu atira chulai mun lo lu tu pakhat zok chet la tur ero ati boi phathawe sai liran bo chil zui ropin thir chang le thir chang a in khakri ta chore muk thanga te thian dunin an hmalam hunata na nun chan an lo zir thin chu atak takin an mang tangkai ta mi pangatin an ron bo ron mek lai chuan zeile nal tak taka in thopin an hriam an han lek ta tak chu an zuam sual tlat an zinga pakhat chu adul tomatu zui topin anin mel ta thap mai tuna titur chunga muk thanga chu dok chuak zokin nalua omlova lo sa ngeng tumtu chemleng muk thangan abum rual chi chuan sai hlira chem ron vai chua chuan chu pa bana tak chuan aron sat fu man tlat a tre tur ruala a ngonga chok sak tu muk thanga sira atluk lai tak chuan muk thanga chu rang lutuk hian alum son zota chemron rifu chuan avun chia atai pil thot thei hialani a aya rang a omle thei do nem ni ti tur khoparang hian a person nola lei atum ruala linei ang maya in perlet otin patni lading telam hoi chuan a chem vai chung hian adok pheile ngal zoka pakhatin muk thanga chem leng alo bum zo rual chuan muk thanga ero atlan tlang tlat chuti lai chuan sai hlira le pakhat chu an lo in mal thur bok muk thanga tlan tlang zok chu mautluk khat om vela ding chatin achem hum lai chu akut veilama the phei zawin a fei kha achar le ta marzet zot hian sai hlira bai puipa kho nan mangta lom le atlang thapol pol te patni le patni annita nuisa ngapan pok pokin ma ni chan pol ve an han nuai tak mai zong an vat ne rep tak em azai ngata zai ka khloi hloin ato pa zong tlan chiatan tum chu an thal zui ta ve a nuisa nga in melin sai hlira ban bul chu alo kak raya thisen achuak du phian le ngal muk thanga ompo alo himbi klat lo kut pha chen ve lai tur hi lo kak duai hin athi ve par bok atak rama chuan rin ain aman mo thak dai mai ati in sai hlira anui ta so nga chuti lai tak chuan room thom anon chuak ta arang taka an han mel nak chuan atira sai hlira ka thluk pa khan atnuk alo la thla ho lo kum chala lo let rengin reizong adam to ho lawang sai hliran zo na zo tang tia a hnai lain muk thanga chuan atul hlei nem ti le a ngonga tak fik zui mokin an lu hi kan khai honga tu tenge an ni zong kan chiang mai don lom ati then chu ni om takani ti in milu te chu khai turin an tan ta zunga pasal thaip te puya milu ni om tak an han en chu
muk thanga chuan e khai hei chu puzuat dam re ani hi ani berkher alu an han lak sak chu a parol le ngal tia phunbal balin putar lukhai tok vel mo nep hlom lutuk tia ruang lu nei to lo te chu han chui zot zotin an thuam an khoma milu chu anin a sem ta thuaya chak thei ang bera kholam an pan vok vok ta ka zong thing phur na tok vel mun an thleng chu kholama tanga man mo taka thom ron chua ka wanga ding dun chatin an lo ngak ta zoka rei anilo pasal tha niar vong maron soina hnuaya thin ur mel dur khup chung hian tlangwal som thum thalam ma tur hi an ron lang tange ya pasal tha niar vongan muk thanga te thian du na ron mu chu aban han phar va in an ding hal sap sapa muk thanga te thian dun kal tlanga thil omzia anan ria puzua talu anan mu chu an lai ana thar non te mel malam lu an han en chiang ta chu pasal tha niar vunga chuan leichar han perdat datin huk thanga rep tak chuan sairil kon pasal tha doi zep mi hnung lam atanga be hre map lo mi ring ani pek hi engpo ni ro se an ruang te chu in phum thange a han ti chu muk thanga chuan mel maruang phum nan kan tha kan seng ui dewani e ramsa te chowa kan ron kal sanani ti makin kholam a hoi tawa a pasal tha niar vunga chuan engpo ni seti in tlangwal pathum chu lam kala atir liam ta thuaya muk thanga te pahni liam te chu an en sak nok nokin en kol thuaya thani kha muangin o ti in milu te chu tlangwal ten an khai chok sap sapa kholam panin an kir ta hal hale kot chua an thlengta ero puzua ta zong parol mai ma di se ui tu le tra tu anga te aruang chau an mu an lo phum fel diam to chu hai le in alu po an phum tel ta thana mel malam lu la ni se puma an hung tlar dal bok muk thanga te thian dun zet chuan bor tu an nga in an ngai san azual te e lal muala lal thuanga kal khom lui luin sai hlira zok chuan an zin naram chan chin zeb le i nei mi lo hian a soi ta mi mai kan mi du po kan mu e kan hal hlum ve ta kha ha aya ha ti ani khamo mual lian pui khuwa alo tom sen te ko ka ti in mual lian pui an kai dan te an lal ril ru te a soi dap ta ka zong mi pui lam po an tho huai lo thei lo mel ma te lu chu ai ngei tur ti in lalin o a chu ta mak mai ka pasal tha te choi moina nei ngei hi ka ti mak mo ne ti in lom thu in an pung khom po a tin tir ta zoka zawli na chung le khat te ta nero muk thanga te thu hon chu angai nom ho lo ten om taka chet lama ni se an fa pa kha ni miawa sai hlira kam liam tin re chuan adeng sok lo theilo ha adet le mek chuan lal rem ti na ange in an pem chuak ta nge a mi pui lampon an dem hran lo milu lam na ro pui takte pal tlang zo to in sai hlira pon kholam hon zai rel ve tan ta e ni te han cham muang le ila kholam pan zai karel ve to ang ti in thu atitlu tange nge a muk thanga tan la zui hon ve zel rem to heklo apa le a u te chu dam ve viu to ma se ram na thok tur em chuan hun an la du don hle ti alang reng sia thisena in zom na nei ho ma su se thin lung lama in zom na thuk tak nei tlat mi pong pati te po anin tha then ri zet zong angai don ani ni te mang liama zanri bara an thut bial trai lai chuan tlang au pa aron lor dukin pasal tha mual lian puilam palai mel kan hmua lalpa in zanlama ron kai te se sai hlira po lotel nge se ati
ti in oron nei ta chu muk thanga te pahnih chuan an buk khum ngatin ka be sei a in an ron lang har zawk ti zong mai a chhangin tlang au pa po a in herle tavuta pa ber chuan an ron kai done ti in a au zui talang langa zanria te bar fela muang changalal in lampanin vaibel an pak dun tal tala muk thanga chuan ron thla ram chu katum khua ero karon lu to lovang karon lu chuan kamong a nget le tlat don sia heila in lama ka poimo na athuk to si olen huna ero karon lang thuayang ti zong mai soin sai hlira pon iron zin thuai chu angai tialo chhon ve bowin lalkai tren an rap chik zui ta thuaya lal in chung an han lut ta ero akai tur om chin an lo kim viau to hi lo ni mei eng hnuaya e khai kan mi pong pahnih te mo adam na chu kanin hmule hlol mayalom tia oron chua tu chu tu dang ni lovin mual lian pui kholal fapa sang lian a khan ni tlat e khai usang lian nangla ni reng che chuan irong kal telani mo tia nget taka in chel nokin an bo rok po akang le zual ta sote an in lom thom a han re deuh hnu chuan thut mun an han siam rema lalpa ber chu ronding chuakin mual lian pui lam a han som zui zata mual lian pui khon bol min nge chuan an thuken chu fi fel fai takhian a soi ta dapa a thu khar na ero lalpa lungpui lian lam te thin a so na sa hle a an mi telu in khai po an ron bi thlap nge in bu seng boi lai taka run che utumin ruwa man na an siama hokhat trom puya min ron som nge ani kan lal sang tin khuma ero chuan thiam taka lo chonin an lam tang ang chuan kan om der ri phot chunia nang ni daulam zong a hoi talo chuti rualin kan phat san don ti an riani ngai chuan min dauron ngei dona chulaya chuan phokhat trom pui dan kong a omangem ati a han ti thlap chu an ngai thla uluk tlang kher mai khon bolten an ngai dan an soi lai nu chuan lal chuan enge mualin puilam vakaya chet valato kan pasal tha muk thanga te khan ngai dan kan neyem a han ti chu muk thanga chuan lalpa mualin puilam hi rechiang tok ve viu wa kain nga ye an rin tla kang ti hian iti do nila min run an tum thawani chuan lo in ral rin kol vel ngai ho lawin keima ni hian varun ma samai ila kan buina chu a fel thek mai long mo an tan rol ma a kan su ani zongin kan kong a ol samjok nge yang mual lian puilam ero pun buaya ngai pon ka shelo lo shelo ter mai se atok viawe a han ti chu sang le na chuan enga chuan kan kuang ko big ngot ang le kanau ral kan sam tlang ang chule kapa maya ko ka vo na tin re nga vo tu te khan kapoi an soyani aron ti zang tawa a sai hlira pek chuan keipo kawa khong ve zok anga karon kir le thuayang in run na taka kala tel ve ngai lo tel ve ngei kadu aron ti ta mi a chuta zong lalpa chuan a tha in rem na sa ui tan vel zong kan mel ma ten kan met mit zet anga tuna kan local pui tu zongin leiveng seng lo an lo om palange nang ni ho hi chu in rin tlak tura kangaya kan in rem na tur thu chu uruk niro seti in thu apot chat fel tat huaya muk thanga te patni chuan ho te ti in sang li na chu an ko chuak ta daya chu zan chu hlim taka in kom khomin sang li na mel po mu anuamin azang khaiwa mai atuk lama khon mai tum to sai hlira po muk thanga te chung chuan an uiru te khuwa awara
tuk thuan te bar te in muk thanga pon atum lok to ang nge ya sai hlira thla tur chuan asilai an man tak nge kha aputawa a mual lian pui lam nen in zui chuak damin chopma tha an kalta peng thuam an thlen hnu chuan vaibel te pakin anin vailiam talo lawa ramri lui an thlen po chuan kir san zai la realmi lo tu muk thanga chu sai hliran amel to kara zan ni an riaka sai chua khothlir tlang an thlen meu chuan katum chin chi karon thleng ta him takin khuwa I thleng don ti ka chiang ta u nau pa dam takin o I chung te mi han biak la ka chung te po kha tia vaibel ek khong thlai in nui var chung hian kir tanal nala luthing nar chunga thlir liam tu sai hlira po nui mol topin muk muka ti in kholam apan ve ta voka sai hliran in a han thlenga muk thanga che dan mak sak tak a han soi chu a chung te po an nui top mai ani muk thanga kir le dai dan sang khumiten an han rezet zong pasal tha kap kima anui hoka avamak thin taya zet chu oti in khel beng meu hian anuya sang khumite ero annui azave ho lo kapmu le hun chu achak lo khopang tia in rho satan tanin an han nui le ri thina nu ber chuan oi zemaka po hian amak fam kimbik thin te ma se kadem lo ni aron kai lak lo chuan kholam pan a hre don sia oi ma se chemi pa ama main akir le ti na animo oi kadu thailo ram hnuaya te engtin nge niang ti in angai tu ti hriat em hian ading ta hloi chu pasal tha kap kima anui hoka khai cheminu ifapa kha I hre chiang lo ma ani mipa ani kha mipa dik tak kapa kongzo tu tak mingo ngol ani kha tuna phei chuan pasal tha ti in ming athang mek to zo kasin ngai thate tia hui thu in an melma zawlian a dan le an tha tak dan te an kho melma pasal tha te an tuk dol dan vel a han sei chuak ta chu ngoi reng hian ngai nom ti takin an ngai thla thapa sang khumi chuan oi a in me lo ma se kalom boxia sai lira ka zo chiang nan le ngatang ti in angoi zui tak wanga kap khuma chuan ni kanau ta ya zong angai tu om lawania a hmu piang ten an hlau zo kang ti in alo tui ni chara heti lai hian muk thanga kir le ta ero ama mai ani ta boka khothim chiat ma in eng tiang chia thui nge ka kal thei ti in chin ngatin an kal tak mai zong leite chu arab zeu chau mai di hian alang ni aliam fel meu chuan sai chu khuwa chu a hlat man hle to a mi pa ngai chamakal om vel zet chu akal man dor ani ma ni mai ani boka cho chhum sokin asarep a chu athuk thol pa noka tui siknen abar zui tamul mole pasal tha kap ki ma thuron angin thingza rem chang riana tur a hual lok lama fukai zui tharin atlak mai lo nan ram hrui chuan a in phuar thlap boka thom neu te chuan ati boy phalo hle aniang tui tak mai hian amuhnar ve ka aha dewaniang ahnar ve tlat chuti lai chuan chumi ram vel intinei tu tak pu khoi hoten anron nai tatlat ama muk thangala ni se alamutui na samai si khoi ho lo nai zelin muk thang nar thom anan seta chu mi huai sen nar thom ti an setatlat nar huai ti phun sapin rang tak hian an tol kirta sunga mi huai sen te zet zong an nar thom ngot pon
huai ho a hnot tlan thei tlat ani an tlon nan tuk thuan chaw tur an chhum sak lo chau chu ni e zana liama atuk khua avar det tia mukthanga po hat hlolin amut dan ngai renga alo langu chu han nui deuh sakin mang chelo pa a han intivei supa leilama a perzui thale thawe tuk thuan te bar muang le zetin ma ni maya zin kong zo ani chu nuam ati phian nge ni don ni angai tu ana ko min anui le suk thin chopma tha zet akal to sai chuaram phei chu chua san fel der to in kong tum lun dem lo ti hriat tak mai chu azo par lai chuan ama tok zonga tong thum bal ron chuak chu hria in a han ding deta kabi ruang nge ka to kang tia a in ngai tu det nu chuan nui sakin chung mi te tok zong chuan silai puwau chung hian akal zom ta zela reilo te a thom hriat te nen po anin mu phata mi pathum thalpai vek hi an lo ni chung mi te chuan an ron mu rual chuan din choi chu rualin anin mel kual zoka mukthang hnung lam an mel ta dai e ama mai ti an hreta niang pakhat chuan asilai so lak sak dan zongang ti in o a chhuat thop ta suta atong chu mukthanga tan hriat phak ani ho lo na nga a thian te tan zong a fi tha khop mai thate te a kong alo kena an kalpel thamai tura angai lain a mazon lam khat vel leka chuan chung mi te chu an ding tatlat mukthanga po han nui sakin han kian zau le sama kalmai an tum tak lawa zong chol in tumani mo tia kal tuma apen don lai tak chuan tlangwal khoilam pan tur ngei ni kha silai te ipungot le ngal iruk ani hial lo mo ti in ti thin urtum ti hriat tak hian pakhat chuan o aron nei takhawa mukthanga chuan enga ruk karungai love kiang te u a han ti vin deuh shraka mukpo ngati taka a mel po adur le khap to akhang lang chuan le no pang te rol vin ka chu e I han ti khang lan chu khoite kan lalpa silai a ang riu le ngal tia pakhat chuan ngai nep tak maya aron nai arwal ta ron nai su ka kap zot mayang che in lalpa silai zong anilul lawang kiang te u ka ngam lo che u in ring mai mayang e a han ti le shok chu a ma shroi tu ber chuan ingam le min kap lati nia no pang hol chi po ni lo chuan iruk pak ani don lo shim ti pa pen khat ron ma le arwal ta ero poita mol lian le ti sup pa mukthangan lam khat dan ver le ka naya ka an rual thor mai zong awa fu chiang mai tak em chu pa nung tluk thui chuan a thian te pahni chu ala del zui bok nen an han hoi chu ale meu chuan mukthanga chem nen aron thok chuak man tlat in rin na hun pe mop lo hian alo nai jok dar kau ho khop chuan sa ta mi mai chu pa chu au tuarin athal zui ta noka pakhat lam thin ur mel dur khup chunga hoya bole mai atum lai chuan katlom tlangwal katlom tia akut pahni phara thing thit arwal ta chung chu mukthanga chuan han nai zual le sawin engwanga kalaka buaina siam tum tral nge in ni a han ti shoka hur dot chung hian ani khan isilai kha lak sak che du ni min nun sham ro tia angen non le ta ka zong mukthanga chuan ole kanunang che mukponga poisoi chu thina aniasin kalnal nalro tia an shok tur chu pa chuan a hlau nganganiam kong thlang lama aliam chak rok te mi tha angai fo mai chu le silai hi athat view rualin mukhat chau anei hi aboi thlak ani hi thal hi an lek te choka tia
amit ha tak te thal chu han en velin asa thluk pa ta zok chu adar ba tamaka thal fang zong chu lovekin ma ninun hluta tlan cheta liam na lam chu hoin itlan thui lo ti ka hria muk thanga sial lu kho pasal tha sat ponga tu pa kaninga ye phubalak indu chuan min ron zong theyang ti han aulo loin anui suka vai hlo in nei tui zek takang a in mel hi vai hlo tui in riat mel tlat tia an vai hlo bok chu laksak makin aliam zui tanal nala muk thanga thom are felta mo tia lau thong ti riat taka ron in lan dek tlan chepa chu thodeu halin mual lien pui lama rong taka phubala tu muk ponga anti kha iningat mai tia phun balin a thian te patni lu chu ala topa an ruang chu kong thlanga norliam topin an khuwa chiar pui thlen thui tumin chak theyang berin aliam ta dora muk thanga kholam panta ero kara poina le har satna tok to shan lawa liam vak zelin achol muan hlek to chuan thalka ngot mai chu zirngal ngatin du to ka sairok her per thiam tan zong thalman chu alo ol samdai zok nen awat have o tia thlek wangin khoi thlok wa lai chu a han kap ngal zota awat hel chiang tak em nui hok chunga malam panzel ta le nung tol lo ta chuan an wang khuwa po sakhi tuai mamzar mainen akai zui tanal nala in a han thleng ta ero an thom a thalai kher mai an rin aya a thang ria wanga ngai thalo lek an lo ni bok nen apa chuan taya rin ai taka iron kai har chule ngai lam te po a thalo mai don alom khoi thleng nge inva in thla a han ti chu muk thanga chuan ele sai chu khothlir tlang thleng mole lal fa pa nia a him nge ti hriata mu kanga yalom a han ti chu e khai animo chu ipapuya te po an lo thamo ti in anu chuan a han zot vara khothlir tlang atang chuan hriata har khop mai tia muk thanga chan na chuan ati hoi hai na sa khuwa ilut lawamo tia a u sai oyan aron zo ta ka zong lut lem nang karon kir le ngal a han ti chu an ri hak mai ivani khuwa lo tako ti in an hau deuh laya omzia a om to lo ti sam et tu an nau chu melin ching to ngai su an han tingot boka ni aliam ve zela furpui boruak an kai chhotan don mek to muk thanga hoi wang chuan a suang tu ana ti hlo tin tha in a hreta ni nge yang kapa lal in ka han kai lok ange ti in aliam chho tavuta atong tui tamte chiam lo nen an kianga alo om rei te to bok nen a u nau te a po hian sai o ya ti lo hi chuan an nel lo rule riau thin chu zong pa ber chuan a hre thiam khop mai a pasat ponga zia chi kha animiau maya nel om lo om taka lan lai hian a u nau te tan ero thi sak po angam reng don ti a mutlang tlat muk thanga jing thanga lal in akai hlol mai chuan lal le khon bol te po ati hoi hai lek zoka e khai kan pasal thala ni reng chuan tielo hui luopin thut mun rem tur chuan an han som zui thuaya lalin azo angin muk thanga chuan lalpa kan melma sairil kon le lungpui lian lam min run tuma in kausa areng to te hi chet khal thuai a tha ka ti tun tuta an lam kan hoi an ring hau lawang a barakhai zok te hi ania phuchiam thin barakhai tu an phuchiam ka hrekhat khop kan pasal tha ten remanti chuan ruwa tui tlak tam ma hian nun chanjir ni se tuna tanga ninga arala
run tura tho chu a tha ka ti e hetia tangru tung renga hi a ha thlakin in zuam meu lawani pon keima in ka thok chuak mayang ti zong mai soin a chuak le dai ang loya lalngur chuan le a khon bolte an ngoi deuh thap lai chuan nakin dewa zong lalpa chuan kan pasal tha chu a soi ang tak khan a che chuak nge yang tin arot na kha thil om tak ani bok tlang au pa pasal tha te zu khom ta che ti in o a chua zui ta thuaya tuk thuan bar hun vel ani o me tlang au aron au zui talang langa ral kai theichin lalmuala fe kong zo ma a kal khom vek tur thu ni tlat pusai thira chuan taya eng thu hlange ni taang lal nen I han kal chan lam kha ani angem a han ti chu muk thanga chuan ani ngei ka ring hetia melma nei le min ru nangem rol ralin an ron chengem ti ngot mai ngai tu le ven thon nei renga hi a ha thak varun masak ka han rotani kha tia a u te ho chumel kualin rammut ani chuan ka kalang midang chu in kaltel angai ve lawang kal theila in ni heklo sial vul tur lam te po ngai ven pa kadu ti zong mai soin thleng pui a tho san ta thuaya muk thangan lalmual a han thlen ve meu chuan mi an lo tam man to in muk thanga chu tu kho kha chuan an lo ngai sak vak lo mi zinga ding mol ve topin pasal thate din khom na lampo a hoi chuang lo kar lawa kim thuain lalngur chuana aron ding chuak ta chu khap dai le chop ngai lo hian an ngoi ngal thupa chuta lalkal tanga an thurel an han soita chu enge an soi ber po hriat lo hian an phun deuh mura nakin dewa zong pa lawalai ve tak pakhat hian lalpa enge vado kher hi atulna tuna na tul lai tak ani vei rol nen min ron dauta ni le kan beilet ve mayang chu hei chen kanin mu le ar to a min ron bo chuk big lo hi mo avuak tum tu hian ek kan che pheng phungang ti po ka hlau hlel lo ve aron ti ta adik chi adik reng mai ti lo chhon pol anom ta nuk mai lalngur chuan apan a han phar le a adik ngat mai ka ti ani le min ron hun chu ngak ta ila kan bu seng boi lai taka min nuai ron tuma ma an lak mek lai hian min nuaya kan thia khuate min hal sakzet kan nga kang mo aron ti ta chuan an bo ruak a thlak le ta dot mai an ngai dan asai sa nuai to pasal tha te ron dingin o an han nei lo lawa chu po chuan a min kim thei tlat lo muk ponga thinin atuar tangang lawaniang som ho lawa ronin per chuak atin thiro thivek ro doi zep hlom lutuk kan run lo chuan min run don tho thi hlau em te dam reina khovel ani lo hoisen taka doral ma chon thin te din chan na khovel ani hi min run ma sak hun kan nga kang mo chuta chuan tu tenge dam chuak nge don cheu ka mel ma khuani ula ka du huna ka tha thei tur in tam lutuk thok bo vek zok te ma niram chan na pen khat po pen ngam lo tap zola sakei chauchi khatiang mi te kha hong ro karuala rammungam ron pen chuak ro pasal tha sat ponga tupa muk pong kaninga ye ti in a au ta piep mai boruak re duk kara athin urve theidonem ni anti fiam thu fo thin khon bol min to paduat puilian ange mai chu ron pen chuakin mukpong irwal chuan kapenang zirtir na ero min pek nge anga yang ti in nui sang hian ron pen chuak ta chuta le keipo ti in thalai rual an ron nai ta sape
khati zong kha bunga na kan ngai thla khau thei chu ni e